Halleluiah. Topan minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho thangahna cinah munkhat hong sim ka, Lai Siangtho hong sim masa ning. Kumpite nihna a lian 7. Zing ciang tu bang hunin Samaria kulh kongpi ah an nel lawh khat sekel khatin kizuak ding a, mangbu ham nih sekel khatin kizuak ding hi, ci hi, a ci hi. Hih pen en i theih teksa mete, hih Lai Siangtho kammal pen Syria tenah Samaria kulhpi a um cih laitakinah an nek ding zong nei nawn lo uh mete, a tate nangawn uh thatinah, an nek ding om nawn lo inah a tate sa nangawn uh a nek hun laitak hinah. Tua hun laitaka pen kamsangpa Elisha kiangah thu hong tung mete, hih a tangthu i theihsa hi. Hih kong sim nop sesena pen bang hang hiam cihleh, US ka tun cilinah tetikhanna tawh nei vet leng ka thangahna hong suak ahih ciang, na semsem inah hamsa sa mahmah inah US hih bang mah ding maw cinah ka lungkham mahmah laitakinah ni khat ka nasepna pan ciah inah kei zong thu ngen e, thu ngen inah Topa, hih dan mah ding maw, nuntakna hih dan mah ding hiam, na semsem a kicing cih mahmah om ngei lo a bangci dan hiam cinah lungkham takinah thu ngen inah Pasian kiangah ka kiko laitakinah hih Lai Siangtho kammal pen ngah lian e, ngah inah Kumpite nihna sung hih Elisha i, kamsang Elisha i Samaria kulh kongpi a ki-um cih laitaka hih kamsang Elisha inah thupiakna mete, kuate tungtawn paninah hih an hong piangkhia hiam cihleh, a Lai Siangtho na sim leu cin, 6 paninah 7 sung na sim leu cin, miphak lite mete, khuapua a kikoihkhia, khua sungah zong a kikoih kha lo miphak lite tungtawna Samaria buppi inah an khamtaka a ngah ding, a ngahna pen Topan hih tawh tha hong piak tak cianga, aw, hih mi nam buppi khat i an nek ding nangawn miphak li tungtawnin piang thei a, ka tanu nang a dinginah a hamsa khat zong om lo hi cih Topa hopihna ka ngahna kammal ahih maninah, hih ka ngah khit a kipaninah ka lungkham nang bangmah hong om nawn lo inah, hamsa lo maw ci leng hamsa mah, ahi zonginah Topan a lamdang takin ama hoihnate hong musakinah lungkham luatna le bangci kalsuan ding, bangci nuntak ding cih lungkhamnate hong om nawn lo inah, hih tungtawninah Topan thathak hong guan ahih maninah miphak lite a zang thei pan eite a dinginah a zat theih mi tam lua hi cin tuninah ka thangahna tua teng hong gen hi ning. Topan minthanna hi ta hen.